Mós estudu rapás ne'e agora haree hanesan loke oportunidade ba rai-li'ur hanesan. Ita ko'alia kapás, ema hotu-hotu hatene pás. Mas oinsá mak sira atu uza pás ne'e ba ema seluk. Estudu rapás ne'e xave ba nasaun. I ida mós xave ba ema nia moris. Ok, bom dia, boa tarde, boa noite ba kolega sira hotu ne'ebé namkari iha rai-laran, no mós iha rai-li'ur, iha edisaun promosaun ba pás Universidade da Paz, ne'ebé koopera hamutuk ho ita-nia parseiru SAUP, no mós organizasaun sosiedade sivíl sira seluk. Ami orgullu atu introdús ba kolega sira, ami-nia estudante na'in-rua, ida husi relasaun internasionál, ida seluk husi estudu ba pás. No sira na'in-rua hetan esperiénsia ba estudu komparativu iha rai-li'ur, reprezenta Universidade da Paz iha Timor-Leste. Entaun, ami hakarak fó benvindu no mós parabéns ba sira na'in-rua. Imi na'in-rua bele introdús imi rua nia naran no imi rua husi departamentu ida ne'ebé, faz favór. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Olávia Amaral Borges, ha'u husi Departamentu Relasaun Internasionál. Ok. Ha'u-nia naran Dirson Imaculada do Carmo Rico, husi Departamentu Estudu da Paz. Atu haluha tiha. Ok. Ya, entaun sira na'in-rua ho kolega sira seluk tan, ne'ebé maka daudaun ne'e UNPAZ iha kooperasaun di'ak ho universidade sira iha rai-li'ur, liuliu iha Marburg University ne'e iha Jerman, kolega sira. Sira foin lalais hetan oportunidade ba estudu komparativu, no ida-ne'e hanesan kooperasaun ida ne'ebé mak ongoing ka sei la'o hela, ba estudante universidade, liuliu estudante sira iha Fakuldade Siénsias Sosiais e Umanas, iha UNPAZ. Entaun, sé de'it mak eskola ka frekuenta hela nia estudu iha departamentu rua, ida relasaun internasionál, no mós ida estudu ba pás, sira sempre hetan oportunidade ba estudu komparativu fulan 3 ou fulan 6. Entaun, ita hakarak atu dada lia ho sira, oinsá sira-nia esperiénsia interesante sira, se karik bele gaña mós ita-nia interese, kolega sira seluk nia interese atu bele estudu mós iha área ne'ebé hanesan, no bele ba esperiénsia novidades, esperiénsia kultura ne'ebé diferente, no mós esperiénsia maneira no metodolojia estudu ne'ebé karik la hanesan. Oinsá ho Olávia, esperiénsia momentu halo estudu komparativu iha Marburg University iha Jerman, momentu ne'ebá la'o oinsá, no iha ne'ebá fulan hira? Momentu ne'ebá ami bá fulan 3. Esperiénsia ne'ebé mak hetan pas ami bá ne'e pas iha Timor mós eleisaun prezidensiál hela. I depois iha ne'ebá ami aula hamutuk ho Kamboja sira, iha Ázia. Ami ho Kamboja sira aula ida khusus ami de'it. I depois ami aprezenta kona-ba iha Timor, iha Timor. Ekonomia Timor-Leste. Ekonomia Timor-Leste, depois ne'e, iha ne'ebá kala pas eleisaun prezidensiál, ami esplika kona-ba eleisaun ne'ebé mak iha Timor hala'o hela agora iha Timor. La la'o preparasaun ba eleisaun nian. Ok, ok. Entaun ne'e, ho Kamboja, nasaun sira seluk ka? Ho majistradu sira mós, ami aula hamutuk ho majistradu sira ne'ebá husi, sira eskola duni iha ne'ebá duni. Sira ema lokál ka ema nasaun sira seluk mós? Lokál, nasaun sira seluk mós hamutuk hotu. Ok, di'ak loos. Dirson nia esperiénsia fali oinsá, além de ko'alia kona-ba situasaun eleisaun iha rai-laran, iha tan esperiénsia seluk ne'ebé mak imi sente orgullu atu bele fahe ho kolega sira? Di'ak, primeiru, ha'u hakarak atu uluk agradese ba oportunidade. Hanesan mós kolega hatete ona katak, iha esperiénsia barak lubuk ida ne'ebé mak ami hetan husi ami-nia estudu. Iha ne'ebá ne'e ami fokus liu ba estudu da pás. Oinsá mak atu dezenvolve pás ne'e ba nasaun sira ne'ebé mak sei iha hela pós-konflitu nia laran. Entaun, ida-ne'e ne'e hanesan pontu importante ida tebes ba Timor-Leste, liuliu ba ami na'in-lima ne'ebé mak hetan husi Universidade da Paz. Esperiénsia seluk ami hetan husi ne'ebá ne'e, mak oinsá mak ami bele halo ligasaun ho kolega sira seluk ne'ebé mak husi nasaun seluk la hanesan, mai ho kultura, komunikasaun, ita bele dehan ambiente ne'e la hanesan. Entaun ida-ne'e mak sai hanesan esperiénsia primeiru loos, primeiru ida ba ami, oinsá mak atu bele koñese di'ak liután moris entre nasaun ida ho nasaun seluk ne'e. Nasaun seluk, oke. Ambiente aula ne'e la'o oinsá iha ne'ebá? Ne'e diferensia ho Timor ne'e iha nia nivel ka volume ne'e oinsá? Ita bele dehan dook tebes, dook, se wainhira ita sukat. Oke. Fó took ezemplu balun. Ezemplu, ita iha Timor, ha'u ko'alia uluk ita Timor, prosesu aprende Timor nian. Oh, Ázia hotu karik kain ya, ita labele. Mas iha Timor-Leste, ita prepara matéria ne'e iha aula laran. Ita tama aula foin ita koñese matéria. Maibé iha Jerman, iha liu universidade ne'ebé ami bá, matéria ne'e ita prepara antes, depois de ita tama iha aula. Semana ida ita-nia aula, matéria ita prepara hotu ona. Oke. Ida-ne'e mak diferensa aprende nian husi Jerman ho Timor-Leste. Oke, so, Olivia, aproximasaun hanesan ho dosente, ne'e? Mestre sira ho estudante sira-nia diferensa ho Timor, imi sente saida mak ita bele aprende husi interativu ne'e? Sin, iha ne'ebá dosente sira ho ita estudante sira, sira anggap ita ne'e hanesan de'it. Oke. La'ós ida ne'ebé iha hanesan estudante mak atu dosente ne'e hanesan nia matenek ona, nia la'ós dehan ita ko'alia ba sala ou loos, sala, i depois nia atu hatún fali ita, lae, nia hanesan fó korajen ita para hasa'e tan ita labele atu ta'uk, atu ko'alia saida mak ita hatene, atu ko'alia sai de'it. Oke, ne'e di'ak loos. Kapás loos. No momentu imi halo, ou imi aplika ba bolsa estudu ne'e, ka estudu komparativu ne'e, loloos semestre ida ya, loloos fulan 6. Fulan 6, sin, loloos fulan 6. Maibé imi iha isu saida, tanba sá la to'o fulan 6, fulan 3? Tanba ami la iha visa, ne'e mak ami bá iha ne'ebá fulan 3 de'it. Tanba tuir estudante tenke iha visa. Visa, ya. Ne'e mak ami visa la iha, ami fulan 3. Tanba visa. Iha momentu ne'e mós, kan embaixada Jerman la iha, Timor la iha. Entaun ita tenke bá trata visa ne'e iha Jakarta. Jakarta. Entaun iha momentu ne'e Jakarta sei taka. Oh. Kona pandemia COVID-19 ne'e, entaun nia sei taka hela. Entaun, oke, ema labele tama para atu halo. Sira aeroportu atu sei momentu ne'e sira bele loke. Loos. Tanba ne'e ami labele hetan, ami labele asesu ba trata visa. Oke, so imi ida grupu primeiru, ya? Sin. Imi grupu primeiru. No grupu segundu agora fulan 6. Fulan 6. Sin, fulan 6. Grupu fulan 6, no sira agora daudaun iha ne'ebá hela. Iha ne'ebá hela. Sira bá, oke. Tinan, bainhira mak sira fila? Fevereiru. Sira Fevereiru, tinan oin. Entaun sira Natál iha ne'ebá. Sira Natál, oke. Ya, fila fali ba perguntas, nia rekizitus oinsá, imi, wainhira imi aplika ba oportunidade ne'e, imi-nia prosesu oinsá, universidade fó sai iha públiku ka, ou ba direta hili ema ida-idak ne'ebé maka bele atu kompete ka oinsá? Iha momentu ne'e, ami hanesan, ami voluntáriu, servisu iha SAUP. SAUP. Oke. Sin, ne'e universidade la fó sai ba públiku ida. Oke. Nia foti de'it husi SAUP, ami sira ne'ebé mak voluntáriu ne'e. Ami mak ami aplika uluk, ami apply uluk ba, i depois mak eskolla. Tuir fali mak, tuir fali mak foin aplika. Loke sai ba públiku. Entaun agora loke ba públiku. Sin. Ida primeiru grupu, liuhusi SAUP. SAUP. Oke. So, kolega sira ne'ebé karik seidauk entende ka rona kona-ba SAUP, SAUP ne'e parseria universidade iha Sudeste Aziátiku, iha baze iha Kamboja, ne'ebé mós parseria ho Timor-Leste, liuliu ho UNPAZ, no mós nasaun sira seluk hanesan Tailándia, nasaun sira seluk hanesan Jerman, no iha tan nasaun seluk ne'ebé maka faz parte kooperasaun ne'e rasik. Oke. Entaun, iha ne'ebá Fakuldade Siénsias Sosiais i Umanas, iha departamentu rua de'it mak bele. Sin. Sin. Atu aplika ba oportunidade. Oportunidade. Departamentu seluk labele? Labele. Sin. Tuir loloos ne'e departamentu be Estudu da Paz de'it. Tanba iha ne'ebá Estudu da Paz ema ladún iha, Departamentu Relasaun Internasionál, Estudu da Paz ne'e hanesan buat ida karik hanesan maun-alin tiha ona, ne'e mak foti husi, foti departamentu. Boot ba no problema. Foti departamentu rua ne'e. Oke, oke, oke. Entaun, tanba kooperasaun SAUP ho parseiru universidade seluk iha mundu, ne'e nia área de foku ne'e ba Estudu da Paz. Estudu da Paz. Ba husi lisensiatura to'o iha mestradu. Mestradu, sin. Tanba ne'e mak imi, wainhira imi iha ne'ebá, imi mós aula hamutuk ho Ami aula hamutuk mestradu sira. Mestradu sira. Sin. Oke. Interesante. Ne'e imi sente oinsá, lisensiatura aula hamutuk ho mestradu? Buat foun ida-ne'e mak ami foin bele aprende tanba dala barak ita la hatene oinsá métodu ida atu aprende hamutuk ho ema mestradu sira. Mas iha momentu ne'e ke dala ami hakfodak. No ami la hatene saida mak atu halo. Ida-ne'e mak. So, imi tenta atu kolega ho sira, no mós tenta atu bele aprende ho sira-nia maneira estuda, no mós sira-nia maneira oinsá sira buka referénsia, ka oinsá, ou sira imi husu ajuda sira atu sira bele fornese link ruma ne'ebé maka konfiavel ba imi atu asesu ka lae? Iha ne'ebá, molok antes atu aula, mana kotuk hanesan ne'e, profesór sira tenke link mai. Iha ne'ebá, loos sein husi hanesan, ita-nia kida hanesan WhatsApp, email, iha ne'ebá la iha, iha ne'ebá sira-nian aplikasi ida naran Ilias. Ami, Ilias, oke. Sin. Ami rejistu tiha ne'e, depois atu tama aula mós tenke haree kedas dosente sira, sein matéria sira ne'e, depois estuda fali. Ami bele, ami-nia matéria, programa S1 nian, ne'e hamutuk hotu ho Kamboja. Sin. Fora husi Kamboja ne'e programa S2 hotu kedas. Oke. Tuir ho mestradu. Mestradu, sin. Oke, entaun Kamboja de'it mak S1. Sin, Kamboja de'it. No mós oportunidade ne'e ita só to'o iha semestre hira mak ita aplika ka la iha limitasaun ba semestre ne'ebé de'it bele aplika, depende ninia koñesimentu ka oinsá? Sin. Depende ba ida-idak koñesimentu. Semestre 1, 2 bele aplika hotu? Mas agora foin daudauk sira bá ne'e, loke ba semestre 5, 5 ba leten. 5, 7. Oh, 5, 7. Sin. Oh, tanba semestre, no será? Genap ho ganjil. Ya. Oke. Entaun semestre 5 ho 7. 7. Mas se kuandu akontese, mas no, ida-ne'e sempre akontese, tinan ida extension dala hira, dala rua ka? Dala rua. Dala rua. Oke. Oke. No mós, oinsá ho preparasaun dokumentus. Wainhira imi rona katak imi liu, tanba imi aplika, imi-nia períodu ne'e liuhusi SAUP, entaun wainhira imi aplika, imi liu, imi-nia dokumentus ne'e oinsá, ne'e organiza husi universidade hotu ka, imi independentemente imi organiza rasik, prepara rasik ka oinsá? Dokumentus ami organiza husi SAUP rasik. Oke. Iha momentu ne'e, iha mana Cristina. Cristina. Mana Cristina. Nia mak orienta ami oinsá mak atu prepara ami-nia dokumentus hotu-hotu. Hotu. To'o ami fila bá, to'o ne'ebá. Mana Cristina ema Jerman. Ema Jerman. Ema Jerman hotu. Imi hatene ona Jerman nia lian ka lae? Hatene uitoan, misalnya lian difisil. Difisil, ya? Dehan di'ak ka lae ne'e oinsá? Alles gut. Alles gut. Ita hatán oinsá, di'ak, ha'u di'ak, obrigada. Ya. Halo, dua. La lembra ona. Alles gut ne'e dehan. Danke, danke schön. Ha'u di'ak. Danke schön ne'e obrigada. Oke, danke schön. Entaun, oke. So, imi-nia dokumentus, fila fali ba imi-nia dokumentus, mana Cristina maka organiza, no mós imi la konsege bá Jakarta. Sin. Sin. Entaun, mak imi tenke bá fulan tolu, Ya, sin. Komplikadu ka lae dokumentus? Komplikadu. Health insurance, ho tan dokumentu sira be husi eskola nian, formuláriu sira ne'e preenxe hotu, asina fali, preenxe sai, asina, sira ne'e hotu, sein fali bá. Ne'e difikuldade. Online hotu, tanba ita. Valór husi semestre ita eskola ita nunka hetan buat ida ne'ebé online to. Sin, ita aprende direta. Oke. Derrepente ita preenxe online, ita sente. Oke. So, ya, loos duni iha Timor, universidade sira barak liu maka uza, saida? Offline, ya. Offline, sin. So, ita print matéria sira, depois estuda, ita-nia matéria sira ita halo hotu, ita print tan fali, depois ita bá submete hirak ne'e hotu, liuliu mós hanesan dosente sira barak mós sei uza offline hotu, matéria barak mak seidauk bele sein ba estudante sira antes. Iha ne'ebá imi dosente barak sein uluk, ya. Semana ida antes, ka loron tolu antes, sira sein link. Link. Iha ne'e karik seidauk, aban-bainrua sei bele, eh? Bele. Amin. Aban-bainrua sei bele. Entaun, ne'e esperiénsia ne'ebé imi hetan. Imi toman ona, ikus imi toman ona ho média online. Imi komesa uza email ativu, loos ka lae? Loos. Sin. Orientasaun mós online. Orientasaun mós online? Sin. Ne'e tanba COVID ka, oinsá? La'ós. Lae, nia maneira, sira-nia métodu hanesan. Interesante. Oke. So, wainhira imi fila fali mai, imi fulan tolu iha ne'ebá, imi fila fali mai husi imi-nia estudu komparativu ne'e, universidade prepara kondisaun ruma ba imi atu imi bele fahe imi-nia esperiénsia ho estudante seluk ka, ou ke agora imi tanba imi-nia esperiénsia ida-ne'e, imi-nia voluntáriu sira, imi-nia ativu sira iha universidade, fakuldade, no mós departamentu, imi hetan oportunidade servisu ka, imi hetan tan oportunidade seluk tan iha universidade nia laran? Oinsá Dirson nia esperiénsia? Ami hetan preparasaun husi universidade nian mak sira prepara para alunus. Oinsá mak ami bele fahe fila fali ami-nia esperiénsia ne'ebé mak durante ami hetan iha Jerman, liuliu ba prosesu estudu nian, ambiente iha universidade. Oinsá mak ita bele halo universidade sai universidade ne'ebé mak kriativu, nakonu ho dixiplina, estudante sira fó esperiénsia ba estudante sira para oinsá atu hakbesik ba iha biblioteka, barinas lee. Iha ida-ne'e universidade rasik mak prepara, no mós koopera ho SAUP. Sira mós prepara hotu ba ami, para oinsá mak atu halo ida-ne'e. Iha parte seluk kona-ba kampu de traballu ne'e, ami seidauk bele hatene oinsá karik iha planu ruma universidade nian, ami agradese, tanba ami mós hakarak atu kontribui ba universidade, ho buat ne'ebé mak ami hetan iha. Agora imi rua semester? Ha'u 4. 4. Ha'u 8. 8. Sin. Entaun finalista. Finalista. Ok. Ok. Oinsá Olivia nia hanoin kona-ba esperiénsia ne'ebé imi mai husi estudu, depois imi halo saida iha universidade? Foin ami mai ne'e, ami aprezenta ami-nia an iha universidade, i depois ami fó, ami fahe ami-nia esperiénsia aula laran. Hanesan ne'e. Ok, so esperiénsia saida mak imi sente hanesan sai bukae boot ba imi to'o agora, iha imi-nia prosesu akadémiku ne'e, imi sei lori nafatin iha imi-nia estudu, wainhira imi fila? Barinas lee? Disiplina, ema social life ne'e. Ok. Oinsá mak atu, ita atu halo, oinsá mak ita bele halo ita-nia an ne'e sai ema ida ne'ebé mak forte, hamriik mesak, no bele foti desizaun ida tuir ita-nia, tanba ita moris iha ne'ebá sira aprende katak iha Jermania, direitus umanus ne'e vale ba ema hotu-hotu. Ita la presiza ko'alia depende ba ema seluk. Ita rasik fiar ita-nia an katak ita halo. Naran katak ita labele kontra regulamentu sira ne'ebé mak universidade iha ou nasaun iha. Ida-ne'e mak sai hanesan benefísiu boot ba ha'u. I to'o agora ha'u sei lori nafatin, ha'u sei lembra nafatin, ha'u implementa iha kolega, família, no mós parseira ne'ebé mak ha'u hetan, ha'u sempre ko'alia ida-ne'e. Katak fiar ita-nia an, ba desizaun saida mak ita foti, ita implementa ho ita-nia kapasidade, konforme ida ne'ebé mak ita hatene ita halo. Atu nune'e ita bele dezenvolve ita-nia an ne'e ba oin. Ok, so, no, wainhira imi halo aula, fó fali esperiénsia, fahe esperiénsia iha aula, iha ho kolega estudante sira seluk. Ne'e estudante ne'ebé iha semester hanesan ka semester diferente? Diferente. Iha ami-nia, tanba ami kan iha departamentu rua, entaun ami fahe. Sira relasaun internasionál, sira hamutuk ho relasaun internasionál. Ok. Ha'u ho kolega ida fali, ami rua Estudu da Paz, Estudu da Paz. Entaun, ami akumula estudante ha'u husi semester 1 to'o semester 7. Oh, barak. Depois, ami mós halo, ami mós loke. So, imi lori matéria sira, ya? Sin, imi wainhira imi bá, imi lori matéria, no mós dixiplina sira ne'ebé imi bele introdús. Ami mós loke diskusaun aberta ida. Ami halo diretamente ho ami-nia xefe departamentu. Ho Maun Marcelo mós, reprezenta SAUP nian, nia akompaña ami iha ne'ebá. Ok, ne'e di'ak loos. So, imi hahú lori matéria sira ne'ebé imi hetan, liuliu matéria sira ne'ebé ligasaun ho pás, ho konflitu, ho transformasaun konflitu, sira-ne'e ba fali estudante sira. Sin. Ne'e di'ak tebes. Oinsá, iha momentu imi fó, fahe imi-nia esperiénsia ne'e, Olivia fó matéria saida? Ami fó Peace and Conflict. Ok. Iha Ázia. Pás no konflitu iha Ázia. Ok. So, ne'e domina ne'e. Entaun, oinsá ho pás ho konflitu ne'e inklui Timor ne'e, ya? Sin. Pás konflitu Timor. Iha Europa. Iha Europa. Ok. Ne'e imi-nia matéria hanesan ka imi ida lori nia matéria diferente? Ami foti matéria rua, rua hanesan ne'e hanesan, sira balu foti extra ne'e la hanesan, ami foti extra la hanesan. Ok, so imi foti extra la hanesan, no imi iha aula ne'ebé diferente. Diferente. Ok. Ami-nia inti nian mak ami fokus liu ba pás. Ok. Ya. Ok. So, Dirson, mais ou menus, wainhira ita bá, se ha'u seidauk Ha'u foin remata ha'u-nia sekundáriu, ha'u hakarak atu kontinua estudu, ha'u bele bá estudu iha UNPAZ ka lae? Liuliu iha estudu ba pás ka lae? Bele, bele tanba. No saida mak interesante wainhira ita estuda iha estudu ba pás? Di'ak, estudu ba pás ne'e, ita bele dehan katak xave ba nasaun. I ida mós xave ba ema nia moris. Interesante mós mak iha estudu ba pás ne'e mak oinsá mak ita bele dezenvolve ita-nia an, sai ema ne'ebé mak nakonu ho esperiénsia moris nian iha sosiedade, liuliu ba sosiedade sira. Se para atu bele kria pás ne'e, di'ak liután ba ema. Tanba ita ko'alia kona-ba pás, ema hotu-hotu hatene pás. Mas oinsá mak sira atu uza pás ne'e ba ema seluk. Entaun, Universidade da Paz prepara tiha ona. Iha ne'ebá iha ninia departamentu ida, ko'alia kona-ba pás. Ita bele bá ne'ebá, aprende di'ak liután ne'ebá, iha fasilidade sira. Fasilidade saida mak, ou oportunidade saida de'it mak ita sei bele hetan kuandu ita eskola iha estudu ba pás? Oportunidade sira ne'ebá, oportunidade barbarak ne'ebé mak sei mai. Estudu ba pás halo mós kooperasaun maka'as ho NGO internasionál sira ne'ebé mak iha interese hakarak atu ajuda estudu ba pás. Promove pás. Promove pás. Iha, bele mós iha apply ba exchange sira. Ne'e hanesan agora, agora halo, ya. Agora halo. I agora daudaun kolega sira seluk bá segundu parte nian, ya. I ba oin sei iha nafatin. Importante mak hakbesik an mai, prepara an didi'ak, badinas, tanba iha fasilidade sira ne'ebá, lee, halo peskiza ruma ne'ebá, para bele fasilita ita-nia kapasidade. Oinsá mak ita bele apply ba parte sira hanesan ne'e. Oke. So, kolega feto sira balun, ka mane sira balun ne'ebé interese, karik haree maun Dirson nia oin didi'ak, bele kontaktu nia, ka bele bá universidade, depois hetan nia dehan, ami hakarak estuda mós estudu ba pás. Depois bele kontaktu. Bele to? Bele, bele. Haree nia oin didi'ak. Prontu para ajuda ita-boot sira. Prontu akompaña, ya, akompaña sira ho asisténsia. Ho asisténsia ba sira. Oke. So, ita estuda ba pás iha Universidade Paz, ita hetan oportunidade ba exchange, ka estudu komparativu iha Jerman, no mós ita iha asesu ba iha Peace Hub, ka Peace Hub ne'e fatin ida ne'ebé halo diskusaun nakloke ho estudante hotu-hotu, liuliu iha fakuldade nian, departamentu haat iha fakuldade. Ne'e di'ak loos. Oinsá Olivia nian, oinsá mak, tanbasá mak importante atu estuda pás, no mós saida mak ita bele, ita sei hetan wainhira ita estuda pás iha Universidade da Paz. Mezmu imi relasaun internasionál, mas imi mós estuda pás to? Sin, di'ak, estudu ba pás ne'e departamentu ne'ebé mak di'ak. Tanba nia relasaun ho relasaun internasionál, ko'alia kona-ba konflitu sira iha rai-laran, iha mós iha rai-liur. Mós estudu ba pás ne'e agora haree hanesan loke oportunidade ba rai-liur hanesan. Agora ami exchange ba daudaun ne'e. Hanesan ne'e. Oke. So, kolega sira, iha estudu ba pás ne'e, foin lalais de'it reitoria mós, UNPAZ mós halo ona despaxu ida atu bele fasilita ka fó subsídiu ba estudante sira, estudante foun sira, anu letivu foun, iha estudu ba pás, iha estudu ba pás. Entaun, kolega sira ne'ebé interese, bele book an, agora daudaun UNPAZ halo hela mós, loke ona be inskrisaun foun, ya. Sin. Ba estudante sira bele bá, depois bele hatama imi-nia dokumentus, tuir nesesidades ne'ebé sira presiza. No estuda pás, ita sai ema pás hotu. Mas onde está ema pás na'in ka lae? Pás. Sempre fó solusaun. Ok. Entaun, karik ida-ne'e mak ita-nia dada lia ba imi na'in-rua, agradese barak ba imi-nia prezensa, ha'u fiar katak ita-nia kolega sira ne'ebé rona hela bele mós motivadu esperiénsia imi ninian iha rai-liur, iha Jerman. Entaun, maluk joven sira, obrigada barak dala ida tan ba ita-boot sira ninia tilun hodi rona, liuliu ba kolega estudante finalista sekundáriu sira, keta haluha akompaña vídeo ida-ne'e to'o hotu, tanba dala ruma vídeo ida-ne'e bele fó responde ba ita-boot sira ninia karreira akadémiku iha UNPAZ, iha estudu ba pás, ka iha relasaun internasionál iha tinan tolu, tinan haat nia laran mai. Entaun, dala ida tan, obrigada i obrigada mós ba imi, ita dehan tchau. Tchau.